Cwmni awtomeiddio yw grŵp RM, sy'n arbenigo mewn awtomeiddio yn y diwydiant pecynnu. Maen nhw'n gweithio o'r cyfnod dylunio yr holl ffordd i'r gwaith cyd-osod a dosbarthu. Mae'r cwmni ar flaen y gad wrth ddefnyddio uwchdechnoleg yn y canolbarth. Drwy gefnogaeth Llywodraeth Cymru ac arian ymchwil a datblygu Smart Cymru, maen nhw wedi llwyddo i ddatblygu peiriant pecynnu newydd sbon. Gyda chefnogaeth arbenigol mewn arloesi a gweithgynhyrchu gan y tîm arloesi, maen nhw bellach yn arwain y farchnad yn ei maes. I grŵp RM, mae arloesi yn allweddol o'r cychwyn cyntaf. Heb arloesi, fydd ganddyn nhw ddim o'r cynnyrch cywir i'w gynnig i'w cleientiaid. Mae'r tîm arloesi yn cynnwys peirianwyr a gwyddonwyr. Mae hyn wedi bod yn werthfawr iawn o ran ehangu gwybodaeth grŵp RM i feysydd eraill. Mae awtomeiddio yn allweddol fel galluogwr yn y diwydiant pecynnu a phrosesu. Ond mae grŵp RM hefyd yn gwneud cyfraniad pwysig drwy greu ragor o gyfleoedd gwaith sgil uchel, sy'n rhoi boddhad i bobl yn y canolbarth. Maen nhw'n cyflogi pobl ar lawr gwlad ac yn buddsoddi amser a hyfforddiant mwyn ei datblygu'n broffesiynol. Ei nod yw sicrhau nad oes rhaid i bobl leol fynd i chwilio am y swyddi yma yn rhywle arall, sy'n golygu y gallen nhw aros yn y gymuned. Mae'r elfen awtomeiddio yng ngwaith grŵp RM wedi mynd â nhw i 4 ban, ac maen nhw'n falch o gael cynrychioli Cymru ar lwyfan y byd.